Kucing ini bernama Bai. Wajahnya unik sekali. Boy jadi viral karena wajahnya yang khas. Orang sering menyebutnya dengan Sorrow. Boy juga masuk berita luar negeri di Daily Mail, UK The Mothership. Masuk berita di Singapura juga. Menurut kalian gimana? Kucing yang bernama Bai ini mirip dengan Zoro tidak? Tulis di komen ya. Komen yang paling menarik untuk 2 orang akan mendapatkan hadiah dari Miucala.